Sefydlu parc cenedlaethol yn y gogledd-ddwyrain. Dyna oedd y cynllun, gan sefydlu ardal i ddiogelu amgylchedd naturiol a bywyd gwyllt y ran hon o Gymru. Ond erbyn hyn, mae yna ansicrwydd os bydd hynny'n digwydd, gan ymchwiliad cyhoeddus i benderfynu os yw e'n syniad da. Byddai'r parc dan enw cenedlaethol Glyndŵr wedi ymestyn o Bristatyn lawr i ogledd Powys, gan ffinio parc cenedlaethol Eryri tua'r de hefyd. Mae Ysgol y Gwernant yn Llangollen reit yng nghanol yr ardal, ac roedd y farn yn gymysg ar y syniad o greu parc yma. Fel arfer, dwi'n cael cerdded hefo fy mam neu dad, ond os mae y parc yn dod yma, mae'n mynd i bod yn rhy prysur. Mae'n mynd i bod yn lot mwy pobl ac mae'n mynd i bod yn anodd i pobl sy'n byw yna ac mae'n mynd i bod yn mwy llygwedd. Fysai'n hapus i cael mwy o natur, ond fysai'n anodd iawn i, fel mae'n gallu bod yn struggling oherwydd mae Llangollen yn busy iawn. Dwi'n meddwl bod enw y parc yn peth da, Glyndŵr, oherwydd mae'n gwneud pobl chwilfrydig am hanes Cymru. Os, mae yna sawl peth i'w ystyried. Ar nod nawr y bydd ymchwiliad cyhoeddus yn ateb rai o'r pryderon hynny, gan benderfynu os ys dyfodol i barc cenedlaethol Glyndŵr. Bywyd newydd i goeden fyd enwog. Yma yn un o safleoedd mwyaf hanesyddol Cymru, bydd coeden ifanc o'r Sycamore Gap yn tyfu. Mae'n rhan o brosiect i blannu egin o'r goeden ym mhob parc cenedlaethol ym Mhrydain. Roedd y Sycamore Gap yn sefyll ger Mur Hadrian yn Northumberland am 150 o flynyddoedd, cyn i fandaliaid ei thorri i lawr ym Medi 2023. Yn fwy na dim ond coeden, roedd yn symbol o harddwch a hanes. Gweitha'r siom, mae rhai yn teimlo'n obeithiol nawr bod bywyd newydd i'r goeden. Mae'n dangos partneriaeth rhwng yr ymryddiadolaeth, y parciau eraill, a hefyd pobl y wlad. Maen nhw gyd i tynnu at gilydd, oedd pawb galeri, deg gwir, ar y pryd, a mae hyn yn symbol o bach o leini, deg gwir. Mae disgwyl i 6 coeden cael ei plannu i gyd yng Nghymru, gyda'r ymddiredolaeth genedlaethol yn dweud y bydd mwy o'r coed yn cael ei plannu yn y misoedd nesaf. Mae'r llwybr da ni wedi ddewis fydd ar ben draw hwnnw. Bydd o'n edrych yn eitha eiconig, debyg i'r goeden wreiddiol, ond mae o'n lwybr hygyrch, felly fydd eich pawb gyrraedd a mynd i weld y goeden. Falle bod y Sycamore Gap wedi mynd, ond heddiw mae gan yr hen goeden reiddiau newydd yng Nghymru.